vengo como una observación nomás. Esto sería ¿No será como... bueno sacarse los lentes? Sería como... Sí, Sí, por salga favor, como los sí. accidentes, saltan los zapatos. La y gente ya piensa que es Harry Potter, no sé, pero bueno. yo lo he visto, no es Harry, claro, no es Harry Potter. Puro artista. Puro artista. Oye, eso está trabadísimo. Esa Sí. está nada. Sí. Sí, es que estoy con un aire. O sea, yo le llamo aire, no sé si existe técnicamente esa palabra. Antiguamente le decíamos nuca papa. Ah, pero ahora es grabado. Sí. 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 Ahora no venía por el tema del cuello, pero tengo un aire casi. Tenía un aire. No alcanzó a darme tan fuerte, pero estaba con esa parte contracturada. Bueno, buena actora, ¿eh? De hecho, está todo aquí, está todo boteado. Muy bien, ¿cierto? No, fuera en eso, no. De hecho, no te había dicho porque no venía por eso, venía por el tema de la espalda, pero tenía contracturado el cuello.